Aðeins 22 greindust með koronaveiruna í gær, mun færri en í fyrradag. Nýjasta spá gerir ráð fyrir að 2000 manns verði smitaðir í fyrstu vikum apríl þegar faraldurinn nær hámarki eða 4500 í versta falli. 240 starfsmönnum Icelandair var sagt upp í dag og starfshlutfall annarra minnkað. Félagið heldur nú aðeins upp í 14% af fyrri starfsemi. Forstjórinn vonar að áfram verði hægt að fljúga til og frá Norður-Ameríku og Evrópu. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hvatti í dag til vopnahlés um allan heim. Útbreiðsla COVID-19 sjúkdómsins væri óvinur allra jarðarbúa. Fyrsta tilfellið greindist í Sýrlandi í dag. Hert samkomubann tekur gildi á miðnætti. Landsmenn nýttu daginn í að sækja þjónustu sem ekki verður í boði frá með morgundeginum. Sveitarstjóri Skútustaðahrepps telur að skoða eigi að takmarka ferðir landið. Frumvörp vegna björgunarpakka ríkisstjórnarinnar voru rædd á Alþingi í dag. Fyrsti þingmaðurinn hefur greinst með koronaveiruna. Tveir þingmenn, aðrir og umhverfisráðherra eru í sóttkví. Gott kvöld. Þessi fréttatími er táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Alls hafa 588 manns greinst með koronaveiruna hér á landi. Fá tilfelli voru greind í gær. Landlæknir segir að biðlistar lengist því svonefndum valkvæðum læknisaðgerðum verður hætt á morgun. Þeir sem fara í hlutastarf geta sótt bætur á vef Vinnumálastofnunar. Aðeins greindust 22 með koronaveiru smit í gær eða 12% þeirra sem sýni voru tekin af. Í fyrra dag var hlutfallið 25%. Þannig að það er erfitt að útskýra nákvæmlega af hverju þessi fækkun er, hvort þetta er eitthvað raunverulegt eða hvort þetta eru sveiflur á milli daga og ég hallast nú frekar að því. 588 hafa verið greindir með smit, þar af er 51 batnað. Nú eru tæp 7000 í sóttkví og tæp 1200 hafa á lokið henni. 13 liggja inn á spítala. Sóttvarnalæknir segir að af 701 sýni úr börnum yngri en 10 ára hafa aðeins 3 börn greinst með smit. Þannig að þessi umræða sem hefur verið hér undanfarið mikið smit hjá börnum og smithættu í skólum, hún virðist ekki raungerast í þessum tölum sem við erum að sjá núna hvað svo sem síðar verður. Spálíkan vísindamanna með gögn til og með gærdeginum gerir á fyrir að í lok apríl hafi líklega 2500 verið greindir með COVID-19 en tæp 6000 samkvæmt svartýnstu spá. Hámarki verður náð í fyrstu vikum apríl og þá verða nær 2000 manns með smit en gæti náð tæpum 4500 í vestafalli. Fyrri spá gerði ráð fyrir að það yrðu líklegast 600 en 1200 í vestafalli. Líklegasti fjöldi nú er meir en þrefalt meiri en í fyrri spá frá því á fimmtudag. Gert er á fyrir að 170 manns þurfi aðhlýning á sjúkurhúsi en 400 samkvæmt svartsýnstu spá. Fjöldi alvarlegra veika hefur ekki hækkað eins mikið hlutfallslega, það er að því að þeir sem smitast hér eru tiltölulega ungir, segir sóttvarnalæknir. Öllum valkvæðum aðgerðum sem geta beðið í 8 vikur verður hætt frá með morgundeginum, bæði utan og innan sjúkurhúsa. Sama á við tannlækningar. Sérfræðilæknar og tannlæknar meta hverju á að sleppa. Ekki er vita nú hvað þetta eru margar aðgerðir. Það er alveg ljóst að biðlistar muni lengjast því að þetta eru til dæmis aðgerðir eins og liðskipti. Þetta er allt til að létta álagi og til að forgangsraða þjónustu og þetta eru alla þjóðir að gera. Þeir sem þurfa að fara í hlutastarf út af faraldrinum geta fengið bætur hjá Vinnumálastofnun og eins sjálfstætt starfandi og verktakar. Á vef Vinnumálastofnunar eru upplýsingar og umsókn. Hún er ekki komin á vefinn sjálf umsóknin, en það er alveg að fara að bresta á, þannig að vonandi á morgun í síðasta lagi. Allir sem að vellingi geta valdi innan stofnunarinnar eru að afgreiða umsóknir, þannig að við reynum að hraða þessu eins og kostur er. Vinnumálastofnun hefur ekki farið varhluta að varnaðaraðgerðum stjórnvalda. Svona gera slutin í dag. Bara óvænt, þá er komið útgöngubann á Hvammstanga og fólk, við erum með 15 manns þar sem eru á skrifstofu þar og annars greiðslur fæðingarorlof. Stærstur hluti þeirra vinnur nú heima og þjónustan á ekki að raskast þótt henni senki kannski aðeins. Ýmsar ábendingar hafa borist almannavörnum þar sem hugsanlegt er að ekki sé farið að tilmælum yfirvalda. Flestar ábendingar berast Facebook síðu almannavarna. Og við fylgjum eftir slíku, bæði með því að bara hafa samband við einstaka staði, kanna málið, benda þeim á betri úrlausnir ef þeir eru ekki að
sinna hlutunum alveg nægilega vel og svo hefur líka, hefur það alveg komið fyrir að við hefum sendt mannskap á staðan til þess að ræða við fólk. Það búið að taka 10.300 sýni hér á Íslandi en til þessar sýnatökupinna og sýnatökupinnar þeir eru að verða með eftirsóttustu vörum í heiminum í dag. Hér eru til 2.000 en þá en það vantar sko nokkuð miklu fleiri. Hvernig gengur að redda nýjum pinnum? Já, það hefur gengið erfilega upp á síkastið. Við áttuðum okkur á því að það erið aukin þörf strax í janúar og ætlum að vera forsjál og pöntuðum talsvölda pinnum. En það ekki nóg að panta pinnanað því að það mikil eftirspurn eins og segir og þarna, þessi fyrirtæki sem að framlega pinnan áttuðu ekki bara á lager, þannig að við erum að býja til framleiðslu. Og svo raunin ekki til hendi fyrir en pinnandar eru komnir því að fyrirtæki hafa verið að fresta afhendingatíma og við erum að fá færri pinna heldur en við áttum að fá. Þannig að þess vegna er staðan úr orðinni svo hún er í dag. En hvenær veistu hvað margir pinnar koma og hvenær koma þér? Við veitum að raunin ekki bara fyrir það að koma sko. Það verið að fresta tímum og afhendingatímum og við vonum að það komi sending sem að var fór í átt að hafa farið í póst í dag. Þannig að vonandi kemur hún síðar í vikunni, það eru vonandi 2500 pinnar að það gengur eftir og svo er hann önnur stærri pöntun í gangi líka á íslenska erðagreiningu en það, við veitum ekki alveg hvernig hún kemur, þannig að það er þarna að getur orðið dálítið bila sem verið þið dálítið skortur. En sko, ef að við erum ekki með næga pinna, missum við þá ekki yfir sín? Jú, ef við getum ekki tekið eins mörg sín eins og við vildum ef við höfum ekki pinnana og þess vegna höfum við leita leiða til þess að finna og kannski framlega pinna eða pinna sett hér á Íslandi. Og það kom að Rexpöl? Já, við erum byrjaði og svo íslenska erðagreining hafði samband við Össur möguleika á að búa til pinna og það kom í ljós að þeir áttu náttúrulega ekki eins og sýnindöku pinna og erum að nota en alltaf pinna sem við gætum hugsalega notað og við erum búin að prófa þá aðeins og við erum virðast virka þannig að við settum nokkra í pröfu á Landspítalann og fáum þá mantalega tilbaka til að rannsaka á morgun og þá kemur í ljós hvort að við getum ekki notað þetta. Þannig að það eru góða fréttir en auðvitað býði ennþá eftir pinnum líka að utan. Já, algjörlega, því að þó að við getum, þetta bjargur okkur það, þetta eru 100.000 pinnar, hvort skipum vera hann himminna, en þetta er náttúrulega ófullkomnir pinnar með þá sem við viljum helst vera að nota og ekki alveg að sömu gæðum. Takk fyrir það og við býðum öll spennt eftir þessu. En Æslandir, það tilkynnt í dag að starfsemi þeirra væri nú aðeins 14% af því sem verið hefur. Gengi bréfa í félaginu, það lækkaði 22% í dag og gengi fór undir 3 krónur á hlut þegar lægst var en svo rétti það nú á kútnum. Forsvarsmenn Æslandir tilkynntu víðtækar aðgerðir í dag. Allir flugmenn Æslandir taka á sig 50% af launa lækkun næstu 2 mánuði og 240 öðrum starfsmönnum hefur sagt upp og þeir sem eftir eru taka á sig 20-30% af launa lækkun. 92% allra starfsmanna taka á sig skert starfshlutfall. Tæplega 5.000 manns starfa hjá félaginu. Við erum að fljúga á örfá staði, við erum bara Boston í dag og í gær í Norður-Ameríku og þannig að þetta hefur farið bara hrað minkandi utan þetta dag út af að eftirspurnin að minka og við höfum bara stýrt í eftir því, stilt framboðið af eftir eftirspurninni og við viljum ekki tapa á okkar flugum þannig að núna í dag erum við að fljúga 14% af áætluðu framboði og þetta mun minka á næstu dögum væntanlega. Enn hafi ekki verið ákveðið hvaða áfangastöðum verður haldið upp í Evrópu. Við sjáum til dæmis eins og London sem mikil vægan áfangastað ef við höldum áfram að fljúga en þetta þarf þetta að standa undir sér, við fljúgum ekki og við erum að tapa því, það bara þannig. Það búið að leggja hluta af flotanum og væntanlega þurfum við að leggja fleiri vélum á næstunni. Sérðu fyrir þeir að það lokist reynlega á flugferðir? Við vonumst ekki, já við vonumst að sjálfsögðu til þess að geta haldið upp í tengingum á milli Norður-Ameríku, Evrópu og Íslands en við getum ekki í þessari stöðu í raunni flogið með tapi þannig að við raunni bara tökum stöðun á daglega og stillum leiðakerfið af mjög stutt fram í tímann. Þannig að og þetta er mjög kvikt og við höfum verið að vinna þetta svona undanfarna daga og við séum að í raunni okkar leiðakerfi snar minka og ef ekkert breytist þá mun það halda áfram. Það mun svo þróun halda áfram. Hafa skal þó í huga að Ísland gæti orðið ákjósanlegur kostur sem ferðamannastaður þegar að bókunarpluginn opnast aftur.
Víðerni íslenskra náttúru gæti til að mynda heillað ferðaþyrst fólk meira en mannmerð milljónaborgana eftir veiruna. Það er mjög jákvætt að ríkisstjórnin hefur ákveðið að setja mikla fjármuni í markaðsherferð þegar bókunarglugginn opnast og vera tilbúin í raunni með þá herferð og við munum svo fylgja í kjölfarið. Þannig að þegar glugginn opnast þá ætlum við að vera til í slaginn. Fjölmörg fyrirtæki hætta starfsemi næstu þrjár vikurnar vegna hert samkomubanns sem tekur gildi á miðnætti og kveður á að ekki megi fleiri en 20 koma saman. Mikið tekjutap blasir við hjá Strætó en félagið ætlar ekki að hætta akstri. Sundlugum, líkamsræktarstöðum, söfnum og skemmtistöðum verður lokað ásamt allri starfsemi sem krefst nálæðar innan 2 metra. Nokkuð mikið hefur verið að gera í matvöruverslunum í dag. Réttir þó að geta þess að engin breyting verður á starfsemi apóteka og matvöruverslana frá með morgundeginum. Enn er gefið leyfi fyrir 100 manns og ekkert skortur á birgðum. Fullt var út úr dyrum á snyrti- og hárgreiðslustofum í dag sem verða tekjulausar næstu 3 vikurnar. Það er eiginlega alveg fullbókað í okkur. Viðskiptavinir hafa vilja færa tíman þangað til í dag, þeir sem hafa getað. Það er búið að vera mjög mikið að gera í dag. Það er allt búið að vera fullt hjá okkur. En síðustu 2 vikur hafa á móti verið frekar rólegar. Það er alltaf gefur auðvitað að það er alltaf engin innkoma þá. En svo komum bara jólin í maí, þá verður brjálað að gera. Þú hefur ákveðið að nýta svona síðasta tækifæri til að fara í klippingu í einhver tíma? Já, það bara mæti í dag eða snúða sig á morgun, sko. Það var ekki annað í boði. Stefnt er að því að skerða ekki þjónustu leigubíla á Strætós í vikunni. Innra rými fjölsóttra strætisvagna hefur verið skipt niður en farþegum hefur fækkað verulega. Þetta hefur að minnka það bil 50-60%, þannig að tekjurnar eru að hrynja og það er ekkit öðru sem okkur en önnur fyrirtæki að þetta er bara þannig ástand að fólk er lítið að hreyfa sig og heldur sig heima. Þannig að við finnum verulega fyrir þessu og við erum að taka stöðuna bara daglega og meta hvað við gerum. En eins og staðan í dag þá erum við bara að aka og það er ekki sem spendir til þess að við hættum að aka. Margir nýttu daginn í að sinna erindum sem ekki verður hægt að sinna á morgun. Margmenni var í ampbókasafninu á Akureyri og einhverjir tóku síðasta sundsprettin í bíli. Við lokum öllum sundlögunum núna klukkan 10 í kvöld og við erum að loka fleiri, við erum búin að loka skíðasvæðunum, við erum að loka líka fjölskyldugarðinum núna í kvöld. Þú hefur ákveðið að nýta síðasta tækifæri til að fara í laugina fyrir hertari aðgerðir? Alveg þegar ég heyrði bara þetta, þessi tíðindi, þá dreif ég mig í laugina. Og hérna vona nú að þetta verði ekki síðasta laugarferð í mína ævinni. Það er hörmung. Þetta er bara hér, þetta er einmitt það sem heldur manni frá veiru og upplýstu. Tek öllu trúanlega sem að þríeykið segir, sko. Þannig að ég hlýði því öllu bara sem að þau segja. Ég hérna treysti þeim bara fyrir þessu öllu saman. Þannig að maður verður bara að láta þetta yfir sig ganga. Forsætisráðherra þarf að halda sig heima þar til niðurstöður úr sýnatöku liggja fyrir. Einn þingmaður hefur greinst með koronaveiruna. Alþingi ræddi í dag frumvörp tengt björgunaraðgerðunum sem kynntar voru um helgina. Það var fámennt í þingsal í dag þegar Alþingi fjallaði frumvarp tengt stóra björgunapakkanum sem stjórnvöld kynntu helgina. Ástæðan fyrir óvenju mörgum auðum stólum hertar sóttvarnaraðgerði sem skrifstofa þingsins tilkynnti í dag. Fyrsti þingmaðurinn hefur nú greinst með koronaveirusmit, Smári McCarthy Pírati. 2 þingmenn eru komnir í sóttkví og umhverfisráðherra einnig. Þá greindi forsætisráðherra frá því í morgun að hún héldi sig heima þar til niðurstaða kæmi úr símnatökunar en sonur hann var settur í sóttkví eftir að bekkjarfélagans greindist með veiruna. Í dag mælti fjármálaráðherra fyrir frumvarpum breytingar á þeim lögum sem tengjast aðgerðunum sem kynntar voru laugardaginn. Þetta er svokallaður bandormur sem er frumvarpum breytingu á öllum þeim lögum sem tengjast aðgerðunum. Fjármálaráðherra sagði miklar líkur á því að stjórnvöld þurfa að grípa til enn frekari aðgerða en þeirra sem kynntar voru helgina. Þeim er ekki fylgt eftir með orðunum þetta er nóg. Þeim er fylgt eftir með orðunum þetta er það sem við teljum rétt að gera á þessu stigi málsins. Og við trúum að muni koma til aðstoðar. Fyrirtæki sem að hafa orðið fyrir tekið hruni, svo dæmis í tekið og fjölskyldum, einstaklingum út allt samfélag sem hafa áhyggjur af framtíðinni. Við viljum létta áhyggjum af fólki. Fleiri COVID-19 frumvörp voru rædd á Alþingi í dag. Annars vegur afturköllun sveitarstjórnarkosninga í nýsameinuðu sveitarfélagi á Austurlandi og hins vegar frumvar sem kveður á breyttar starfsskyldur opinbera starfsmanna þannig að fela megi þeim ný verkefni tímabundið sem hafa forgang á hættustundu.
Mögulega þarf að færa þjónustu af starfstöð þannig að til dæmis dagþjónusta fatlaðra og eða aldraðra verði sinnt í heimaþjónustu. Kennslu hjá menntastofnunum verði sinnt í fjarkennslu eða gerðar verði kröfur að starfsmenn vinni heima. Þá getur þurft að fela starfsmennum önnur störf en þeir gegna alla jafna, svo sem að gegna auknu hlutverki, varandi þrif og sóttvarnir, fara úr sérhæfðum sérfræðistörfum í þjónustu og afgreiðslustörf og svo framvegis. Þú ætlar að segja okkur frá Kastljósinu eftir Jóhanna Vigdís. Já, það kemur Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra, hann ætlar að útskýra betur fyrir okkur aðgerðapakkann sem ríkisstjórnin kynnti í Hörpu á laugardaginn. Við ætlum að fara svona yfir einstaka liði og hvaða áhrif þetta hefur og hver ruðningsáhrifin verða, samgöngur til og frá landinu og hvernig ríkisstjórnin ætlar að fara því kannski að stappa stálinu í þjóðina. Takk fyrir það. Aðgerðir sveitarfélaga á landsbyggðinni vegna faraldursins verða stöðugt umfangsmeiri. Sveitarstjóri Skútustaðahrepp segir tímabært að skoða alvarlega takmarka ferðir landið. Eftir að starfsmaður á hóteli í Mývasveit var greindur með kórónuveiruna hefur allt skólahald í sveitarfélaginu verið fellt niður og hótelum lokað. Sveitarstjórinn segir íbúa slegna. Fólki hérna tekur þessi að mikilli auðmýkt og aðruleysi og hérna og hefur náttúrulega haft talsverðar áhyggjur af því að hér það búið að vera ótrúlega mikið að ferðamönnum myndi sveitinni þrátt fyrir allt. En nú bara sú staða komin upp að við urðum bara skellilás. 20 af 24 manna skíðahópi sem dvaldi í Mývasveit á dögunum hafa greinst með COVID-19. Hópurinn gisti á Icelandair hóteli og helgina kom í ljós að starfsmaður þar smitaður. Þá gisti ástralski ferðamaðurinn sem lést á Húsavík á Fosshóteli í Mývatni. Báðum þessum hótelum hefur nú verið lokað. Þorsteinn leggur til að gripið verði til harðari aðgerða. Já, nú er staðan svo að það er komið til tals hvort að sé komin af þeim tímabúnti að stíga það skref að fara í umferðartakmarkanir til að mynda þessum landshluta. Þetta er búið að ræða fullri alvöru og koma þeir skilabúðum áleiðis til aðgerðastjórnar og þetta er eitthvað sem að ætti klárlega að skoða að mínu mati. Samkvæmt upplýsingum frá Víði Reynissinni yfirlögregluþjón hjá ríkislögreglustjóra afar ólíklegt að gripið verði til ferðatakmarkana. Víðir segir það skoðun sóttvarnalæknis að slíkar aðgerðir muni ekki skila árangri. En það víðar á landsbyggðinni sem ástandið hefur versnað. Í Vestmannaeyjum eru tilfellin orðin 30 og tíundi hver íbúi kominn í sóttkví. Ákveðið var að fella niður allt skólahald í grunnskóla Vestmannaeyja frá og með deginum í dag. Í Húnaþingi vestra hafa öll heimili verið sett í svonefnda úrvinnslusóttkví vegna grunns víðtækt smit í sveitarfélaginu. Það þýðir að aðeins einn frá hverju heimili má fara að heiman í senn til að afla aðfanga. Þar eru nú 14 greind smit. COVID-19 breiðist sífellt hraðar út heiminn samkvæmt upplýsingum frá Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hvatti til vopnahlés víða veröld vegna faraldursins. More than 300,000 cases of COVID-19 have now been reported to WHO from almost every country in the world. That's heartbreaking. The pandemic is accelerating. Fyrsta tilfellið af COVID-19 var greint í Sýrlandi í dag. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hafði fyrir nokkru viðrað áhyggjur sínir að því að lönd á borði Sýrland, þar sem stríð hefur geisað í hátt í áratug, séu illa í stakk búin til að takast á við umönnun þeirra sem veikjast af veirunni, auk hefðbundina smitvarna. End the sickness of war and fight the disease that is ravaging our world. It starts by stopping the fighting everywhere now. That is what our human family needs now more than ever. Lang flest dauðsföll í heiminum hafa orðið á Ítalíu á 7000. Ríkisstjórn landsins hefur óskað eftir hernaðaraðstoð frá Bandaríkjamönnum. Aðstoðin fælist fyrst og fremst í flutningi á sjúkragögnum, uppsetningu á hersjúkrahúsum og svo framvegis. Hernaðaraðstoð barst til Ítalíu í morgun frá Rússum. Herinn hefur sömuleiðis verið kallaður til í Frakklandi þar sem á 17000 hafa smitast. Uppsetning á hersjúkrahúsum meðal annars á verkefnalistanum. Og fleiri koma upp bráðabirða sjúkrastofnunum. Rússar fara að dæmi Kínverja og eru nú að láta reisa nýjan spítala frá grunni í útjaðri Moskvu. Þar verður pláss fyrir alltaf 500 sjúklinga. Útgöngu og samkomi bann er í gildi í Grikklandi, nema fyrir þau sem nauðsynlega þurfa undanþágu. Stjórnvöld þar í landi ætlaði bregða á það ráð að sekta þau sem brjóta gegn banninu. Féð rennur svo til góðra verka. Θυμίζω ότι για κάθε παράβαση που εντοπίζουν οι αρχές θα επιβάλλουν διοικητικό πρόστιμο 150 ευρώ.
Τα έσοδα από τα πρόστιμα αυτά που θα επιβληθούν θα διατεθούν για την ενίσχυση του νοσηλευτικού προσωπικού και των υποδομών υγείας. Mörg Afríkuríki hafa gripið til harðra aðgerða til að hefta útbreiðslu veirunar þótt fá tilfelli hafi greinst í álfunni til þessa. Þriggja vikna útgöngubann tók gildi í Suður-Afríku síðdegis. Vel á annað þúsund tilfelli hafa greinst í Afríku aðeins örfá ríki eftir þar sem smit hefur ekki greinst. Tilfellin eru flest í Suður-Afríku, rúmlega 400 og hefur fjölgað hratt allra síðustu daga. Þar eins og víða í Afríku eru innviðir ekki búnir undir það að takast á við alvarlegan faraldur. Í Suður-Afríku búa 57 miljónir en talið er að það sé pláss á gjörgæslu fyrir 1000. Í Nígeríu er talið að þau séu enn færri en þar búa rúmlega 200 miljónir. Yfirvöld í þessu fjölmennasta ríki Afríku greindu frá fyrsta dauðsfallinu vegna sjúkdómsins þar í morgun. Stjórnvöld í Suður-Afríku voru einna fyrst til þess að lýsa yfir neyðarástandi. Þar er sjúkdómurinn nú kominn á flug og íbúar í fátækra hverfum Jóhannesarborgar óttast að ekki verði við neitt ráð. Hæ, yazi thina i-coronavirus is too silly ngoba thina sihlala emkhukhwini nje, sihlala sigcwele. Uyabona njengoba imkhukhu yethu i-closed kakhulu. Uyabona? So sithukile asazi ukuthi singaphila kanjani manje ngoba sihlala si-group. Uyabona into njalo. Iyasi-affecta kakhulu kabi le sifo lesi. Mörg Afríkuríkjana ætla að læra af reynslu Evrópu og Asíuríkja og grípa strax til aðgerða. Tilkynnt var fyrsta tilfellið í Uganda í gær og yfirvöld settu strax á samkomubann, lokuðu landamærum og skólum og aflýstu farþegaflugi. The closure will take effect from midnight tomorrow. So no passenger planes will be received at the airport except cargo planes. Kínverjar sendu í gærmorgun milljónir tækja og tóla til sýnatöku til Eþíópíu sem verður síðan dreift til allra Afríkuríkjana. Talið að sjúkdómurinn sé mun útbreiddari en tölurnar gefa til kynna og til marks það var greint frá fyrsta tilfellinu í Súdan í síðustu viku en sá smitaði var látinn vegna sjúkdómsins. Félagið Samherji Holding ætlar að minnka hlut sinn í Eimskipi niður í rúm 27% og rúmlega 30%. Félagið kemst þannig hjá yfirtökuskyldu. Tilkynningum þetta barst kauphöll Íslands í morgun. Samherji Holding er systur félag Samherji HF. Félagið keypti rúmlega 3% í Eimskipi í byrjun mars og við það fór eignarhluturinn yfir 30% sem skapar yfirtökuskyldu. Hlutabréf verði Eimskip féll 5,7% í dag. Veðrið suðvestan hvassviðri eða stormur í kvöld og fram á nótt hvassast á norður og austurlandi og gular viðvaranir í gildi þar. Skúrir eða él en víða skafrenningu fyrir norðan. Það dregur úr vindi á morgun og kólnar heldur. Él sunnan og vestanlands en bjart norðaustan til og Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Haukur Harðarson sér í kvöld. Forsvarsmenn Ólympíuleikana í Tókíó og yfirvöld í Japan eru loks farin að viðurkenna að frestun leikana sem eiga hefjast í júlí sé raunhæfur möguleiki. IBVF heldur áfram að safna landsliðskonum í handbolta fyrir átökin í Úrvalsdeildinni á næsta tímabili. Birna Berg Haraldsdóttir samt við IBVF í dag. Og við sjáum glæsileg tilþrif hjá Hannesi Þór Halldórssyni, landsliðsmarkverði í fótbolta. Aðalatriði settana. Aðeins 22 greindust með koronaveiruna í gær mun færri inn í fyrradag. Sýna tökuð pinnar eru að klárast en vonast er til að hægt verði að nota pinna frá fyrirtækinu Össlunni. 240 starfsmönnum Æslandi eru að sagt upp í dag og starfshlutfall annar að minnka. Félagið heldur nú aðeins upp í 14% að fyrir starfsemi. Forstjórinn vonar að hægt verði að fljúga áfram til og frá Norður-Ameríku og Evrópu. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hvatti í dag til vopnahlés allan heim. Útbreiðsla COVID-19 sjúkdómsins væri óvinur allra jarðarbúa. Hert samkomubann tekur gildi á miðnætti. Landsmenn nýttu daginn í að sækja þjónustu sem ekki verður í boði frá með morgundeginum. Hér lýkur þessum fréttatíma næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi í klukkan 10 kvöld og vefurinn rúf.is vakir allan sólarhringin. Svo minnum við á rúfappið fyrir snjalltæki verði sæl.